wethu. Ngithanda ukucala ngembali yakhona. Hhayi yinhle yancomeka, yabukeka, yathandeka, ngiqhakaza, ngisho uPhumalanga Sigothe wembali. Angiyiphathi-ke yamajaha akhona. Hhayi ayabukeka, aphethe umsizwa ngezandla. Hhayi yinhle lento yeMaSwati, yinhle, yathandeka, yancomeka, yabukeka, ongayiboni, onganamehlo, ongayithandi, onomoya. Hhayi yinhle lento yeMaSwati, mase siyenza kujabule iy'vakashi, kujabule isikhulu ucobo lwazi. Hhayi yona yinhle lento yeMaSwati, mbali emnyama diphowe. Ngiyimbali eMaSwati, ngiyakhatimula njengetimbali tikhatimula eMpasahlobo. Lapho kufika tinyosi tifuna kukhipha umkhupha. Angihlale nemvombi ngitivibe ngoba ngingumliba loya embili. Batali bami abangaboni emafufu, abadle tifukufuku tami, ngigcine bumvombi bami. Ngihlale ngiyimvombi leqhakazile, ngingabi yintshintshi yebafana. Likusasa lami aliqhakaze busika nehlobo. Ngiyimvombi lekha umhlanga kude ngitotigcina. Angihlale ngiyimvombi leqhakazile. Angihlale ngemvombi ngize ngifike kaMkhathane. Ngiyabonga. Igama lakho sisi? Mina ngiyimpumbuthe lebonako babe nguwe lobonako. Liphimbo lakho alilawule tinyathelo tami babe kulomnyaka ngifuni khamba ngekwami. Tinyawo tami atibe lula kufinyelela lapho ngikhomba khona ngemuno wakho. Umhlane wakho kube ngilangiyomema khona ngempeleki yakamoya. Lo mubi angeke angibona. Bamba sifuba semoya wekuhlupheka ungikhafule. Ngephule elangabini lekuhlupheka. Ungetfunge emanxeba lasenhlitweni angeke aqhubeka. Sidze isikhathi ngitamalokwana lokwa ngihluleka. Kulomnyaka bengicela ungiholele lokwehlelo lwamina ngisengavudlisha usibeletheni salo wangibeleka. Babe ngiyakhuleka kulolo kwenta impilo yami ingeke iyachubeka. Ngicela ungiphe litubane lekubaleka. Ngifuna kuhlukana nekubambelela kuletintfo tetetela tongibambelela. La ngifa khona ngiyipheliso lekubona. Noma ngabe ngilangijabula khona lumula inhlitiyo nemphefumulo wami kuko. Noma ngabe kuligugu kangakanani nangasiko lengahlelelwa kona ngikhandi kususe emvenkani. Silindile the point.